wspaniały, cudownie. No i co? Nie chcesz do na tych... On nie chce. Jeszcze raz, wszystko razem. Dziękujemy kochany. Do zobaczenia. Dziękujemy. Wszystkiego najlepszego. Najlepsze życzenia dla niego. Tak jest. Zamknięte święto. Ale śliwce, przelot. I odejście na trasę. Schowane podwozie właśnie w tym momencie, mogli Państwo to obserwować. Schowane podwozie, wspaniały odlot, cudowny. I ten ryk maszyn, zwracałem na to uwagę, Szanowni Państwo, dla mnie to przepiękne przeżycie.